Jetfliegerei in Österreich. MFC Icaro Fans, wo alle diese Superpiloten herkommen, endlich das Flugzeug sehen. Natürlich der Morbitzer Edi. Aber jetzt in der Luft Chief Captain Franz Höllinger. So, liebe Fotografen, zückt eure Kameras. Ein tiefer Überflug. Ganz bitte so. Und wieder kommt sie herein. Ganz tief. Unwahrscheinlich. Und jetzt führt die Concorde ein in den langen Endanflug. Ja. Die Landeklappen ausgefahren. Höchste Konzentration für den Piloten. Wahnsinn, ein bisschen Schuss bitte noch. Und eine Minute halten. Oh, wait a minute. How was that? Oh, wait a minute. I'm losing it. Oh shit. I lost my airline. Check every control that's on there. What the fuck happened? Got plenty of battery. Hear that? There's bad gear in there. Maybe it locked up. Yeah, I can't fucking believe this. probably logged on only one more. I can't fucking believe this. Let's see what happened underneath. Actually, I don't think the motor took a hit. I'm fucking tired of this plane. I'm not gonna get another one. Fuck it. I'm so fucking tired of it. It flies and then it fucking crashes. Fuck it. It's a fucking jinx plane. Okay. Hit it all the way, Brian. I can't. It stalls. Oh, it ain't gonna work. Hold it like this and mine, then
God. Ready? Watch the blade. Oh, just run. Run, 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 run. The engine died. Game over. I fucking swear! Yeah, the wing popped off and it's wooden dowels and everything else. Yeah, they saved the plane. Oh, did I? Oh, Oops, sorry. yeah, well, let's add it to the pile that we have. I want to make a big pile of these things and burn them out here. Yeah, I'm really pissed. Really, really, really pissed. I'm fucking tired of this plane. Hey, alright, I'm Dave Powers and I'm into RC airplanes. And if you've clicked on this video, you probably are too, or at least want to get into RC airplanes. For those of us bitten by the flying bug, RC airplanes give us the feeling of fun, freedom, and accomplishment. And today, with the breakthrough of lithium battery technology, new durable foam, and smaller, more dependable electronics, the days of part-by-part balsa building that take months are over. That's right, if you know what you're doing, you can have an RC plane in the air by next weekend. With these new durable RC planes, this means that you can be flying year-round. You can fly at a local park, you can fly in your backyard. We even see a lot of guys flying on their lunch break. How do you like that? So why haven't you gotten into RC planes before? Is it because you think that it's too complicated, too expensive, or too hard? Because it's not. Are you afraid that you're going to buy the wrong parts, crash your plane the first time, and be out a few $100? That's a valid concern. But I'm here to tell you, if you have the right knowledge, the right education, you can be flying a park jet really fast. Let me give you some examples of normal people that have done just that. 10-year-old Evelyn was struggling to fly her first RC plane. She stumbled across our work, followed just a few of our pro tips, then got the right beginner plane and took it out and flew it the first time. Now her and her dad Tony enjoy flying RC planes together. 18-year-old Davis came across our work. He took the knowledge and got into experimental designs himself. He's constructed and flown several of his own builds now. He's had so much fun doing it, he's now off to college to study aeronautical engineering. 40-year-old Billy D found our work years ago, got into RC planes, got the hang of it real fast, so much so that he now flies the large-scale jets. That's right, the big boys. You see, when you know how to do this right, you can accelerate through the learning process. What takes most people months, or in my case, years, you can literally do in days. But you have to know the master steps how to do it. Now, I mentioned it took me 2 years to learn how to fly RC. Now, this is back in the 90s. I spent every weekend and days after school out on the field trying to learn to fly, and I couldn't get the hang of it. My problem was the same that most guys run into, and that is orientation. Plane would take off and be okay, but once it was coming at me, left was right and right was left, and I'd always turn the wrong way and roll over and crash, and that would be it. I was down at the hobby shop so much, they gave me a job there. And it was finally getting under the tutelage of expert RC guys that they started to reveal to me the pro tips that they follow. That's when I started to learn to fly. We then started showing others how to build and design planes on our videos on YouTube. That built into the largest RC YouTube channel. We have a forum now with thousands of members. I've now devoted a large part of my life teaching and showing other people how to get into this RC hobby. So here are the 3 biggest mistakes everyone makes getting into RC. Number 1, they buy the wrong plane. What happens is they get suckered into a deal that's too good to be true. It has an amazing scale plane. Usually it's a jet. If they can get it together, they take it off, fly it, crash it, smash it, it's done. Can't repair it. Even if they could, the plane is too unstable to learn how to fly on. You gotta think like riding a bike. You gotta build that mind-muscle connection. You gotta think real pilots go through a lot of training to learn how to fly. These RC planes are trickier to learn to fly than real planes because
because of the orientation issue. Plus, they're much faster and much squirrelier than a full-size plane, so your reaction time needs to be much higher. So you need to have a plane that is built for that can take the crashes, is stable on the turns, and has its motor and electronics protected, so when you do crash, it can get up and fly again. And if it breaks, it needs to be field repairable. There's not a lot of planes that meet these specifications, so you got to make sure you have one of those. Number 2 is guys get the wrong parts. They'll usually cheap out on the radio controller, so the radio doesn't have a rudder, it doesn't have a throttle control, it doesn't have 2.4 gigahertz, so it's not very dependable frequency. And what happens is they're now under controlling the plane, and the plane goes out of control and crashes. Best case scenario, they have a successful flight with their cheap radio and their beginner plane. Now they want to fly another plane. They have to buy a whole other radio. They got to buy a whole other set of chargers and batteries and everything else. So now they're buying their electronics, they're buying their parts twice. You don't want to do that. You want to take the investment of buying the right parts and the right radio the first time, so your parts are interchangeable with your beginner planes as well as your intermediate and advanced planes. That's how we do it. That's how everyone else does it. Number 3, you have to be educated. You have to have, preferably, somebody at your local field show you all the little things you got to do. Now I'm talking there are hundreds of micro decisions you have to make. What hole on the push rod does your clevis go on? What are the 3 speed control wires do? How do you know if this battery is right for your plane? What kind of propeller should go on your motor? You get the wrong one, the motor overheats and burns out that fast. How do all the controls go? What is up, down, left, right? How much throws do you need? LiPo batteries can be a little dangerous if you don't know how to use them. How do you charge them? How do you balance them? How do you get the most out of your money? These aren't hard things at all. There's just hundreds of them, and you have to know how to do every one. Picture a real pilot. What does he do before he leaves? He walks around his plane and does a flight check. He has a list. He knows what he's doing. You have to know what you're doing. So in summary, if you want to be flying by next weekend for pennies on the dollar, invest in the right plane, the right parts for the long run, maximize your fun, freedom, flying, and sense of accomplishment, you've got to know what plane to start with, what parts to get for it, how to make it all work. It's really that simple. Now, like I said, your ideal situation is you find somebody in your town that is into RC and that can mentor you through this like my mentors did for me. If you don't have anyone in your town, there's a lot of resources online, but that's the problem. There's a lot of resources online. Where do you start? This is why we created the Ultimate RC course. It's a virtual mentorship. Picture if you and I had a weekend together, this is what it would look like. First, we start with what kind of plane you want to get into. A ready to fly, a scratch build, what's going to fit right for your budget, what's going to be best for the long term, what kind of motor, battery, speed control, radio do you want to get, what kind of servos do you want to get, how do you put your plane together or modify it to make it stronger, what kind of foam, what kind of paint do you want to use, how do you install or double check everything, how do you set up the radio, the control throws, do you need a flight simulator, as well as a quick, easy 5-minute field repair kit, something we never go to the field without. The course also shows you how to do speed upgrades, how to do advanced wiring, KF airfoils for more aerobatics and stability, doing twin motors, your own flight testing, electric ducted fans, on and on and on. There's also an advanced wiring diagram section which shows you how to do the onboard mixers, the Elevon, the Delta, the spoileron, the flaperon, gyros. It keeps going. It's basically everything we've learned over the years. We put it all in one spot. The Ultimate RC course is basically the advanced section of our website. You get access to all of this information. There's photographs, diagrams, audio players, notes, links to parts, everything. And the course works on your computer, your phone, your device, everything. Once you get access to the course with the name and password, it's yours for life. It comes with 24 modules to start off right, covering everything you need to know from your first plane all the way to your first crash. The next set of modules are upgrades and hop-ups. The next section is the advanced wiring diagrams. And the final section is free bonuses, which have our 4 best-selling version 2 airplanes all included in the course. Now, they're PDF plans. What this allows you to do is get a jump start on getting your first plane in the air. It is the most for sure, guaranteed way to get in the air as fast as possible. In fact, if it doesn't produce those kind of results for you, you simply email us back, you get all of your money back, and you get to keep the course. How do you like that? So what you want to do right now is click on the Add to Cart button below the video, fill in your information, access to the course will be instantly emailed to you. There's nothing better than flying your very first plane, doing all the tricks and aerobatics, showing off to your friends. Please join us. Click on the Add to Cart button, fill out the information, and we'll continue this conversation on the other side.
Tant pis. Je fais le tour et je reviens. Ouais, ça y est. Pas mal. Celui-là, il était bien. Oui. Tu l'as eu? Celui-là, je l'ai eu. Cool. En fait, ils sont conçus comme des des bateaux rapides. Là. La coque, elle a une forme spéciale. Raté l'atterrissage. Je suis complètement. Pas trop. Pas trop mal. Un peu merdique, mais ça va. On remonte? Ouais. Je le refais peut-être un petit vol, ouais. Je vais faire un décollage-atterrissage direct. Oui. Oui. J'y arrive parce qu'en fait c'est chaud. Bien. Bien. J'avoue que c'est bien. Ouais. Je le laisse là-bas, c'est bon. Wir sind Eurofighter. Ja, Eurofighter Außenstand ist Außenlage, das ist Raum. Das sieht dann hier sehr schön. Da muss noch besser sehen, dass der Himmel morgen soll das Wetter ja noch schöner werden, als es heute ist. Für Ali nimmt. Er ist bitte ganz leise in diesem gigantische Modell. Ganz tief verrückt. Und holt die Mutter auf 1 Meter. Jetzt möchte ich bei den lautlichen Applaus hören, dass ich auf der Modellflugveranstaltung gehört habe. Welcome to Apollo 11 Field in the Sepulveda Basin of Los Angeles, the home of the San Fernando Valley Radio Control Flyers. In this video, the Valley Flyers present highlights of a day of pylon racing on June 9, 2012. The National Miniature Pylon Racing Association, the NMPRA, calls radio control pylon racing an adrenaline rush like few others offered in RC. And the association adds, racing head-to-head against up to 3 other pilots around a 3-pylon course tests your flying ability and will leave you craving more.
Here you'll see entries and races in 2 of the 4 classes that competed at this event. First, the new EF1 electric class, then the nitro-powered 424, also called Sportsman class. You'll meet 5 pilots in this video. They are from throughout Southern California, and they will tell you about their planes and why they enjoy this element of the hobby. For more information on RC Pylon Racing, please visit the National Miniature Pylon Racing Association website. That's nmpra.org. Well, I've been racing pylons for probably coming up on 40 years, maybe a little longer. And we used to race Formula One and, you know, quarter midgets, quickie 500s. I still race both, but the EF1 class is it's fun because it's not a whole lot to it. You just have a battery. The speeds are pretty much all the same for everybody. This particular kit right here, the shoestring, E-Flite makes it, and you could probably put it together in a night. It's pretty much an ARF kit. And it's plenty fast. The kit's only $150. The motor's $60. So you can really go racing fairly cheap. Batteries have come down in price, so you know if you get yourself a couple batteries, you can go racing cheap. And they only go about 100 miles an hour. This is the first full year that's officially been going. They actually had last year at the Nats. They had an EF1 event, kind of like an introductory. Last year we had like maybe 2 events, just kind of like demos. But this is the first year of basically being official. But and it's growing slow but sure. I'm 13. 13, what's your name? Steven. Okay, tell me about racing. Why'd you decide to get into it? Well, because my dad was into it for a long time and it looked like fun. Yeah? Now you're going to be the counter? Yeah. Okay, when are you going to be the pilot? A couple more races. Couple more races, huh? How long have you been flying? Maybe like 3 months. Okay, well, good for you. 4. Welcome to it. Nice to have you here. Thank you. Is it on? No. Have to switch on. On the clock. Hey, tell me how it went. Pretty good. I don't know if we cut or not. Did it feel good when you launched? Yeah. Yeah, it was pretty good. You did a good job. Thank you. I couldn't have done it without him. He did a great job. He couldn't have called it better. This time I actually listened to every time he said turn, so all I had to do is just listen to him, and it went great. Had a blast. Tell me about the plane, Paul. The plane is a Viper. The wing come from a plane that I crashed about a year ago. My first attempt at checkerboards on top of it. Fuselage came from another plane I wrecked a while ago. So this is a
whole bunch of different planes put together. And it flies the best out of all of them. I'm still new. This is about my 5th race, so... Have you won yet? I'm just practicing on finishing. That's all I want to do is finish. Tell me a bit about the plane. Well, it's just an old Scat Cat. You know, everybody says it's 25-year-old pylon plane, but so this is my 2nd race. So just been laying around a long time. We decided, my friend and I, put it together and come out and throw our hand in the mix and see what we can do with it. And how many times have you raced this one before? It has 4 flights on it. Yeah. I was at your last club event, and it ran successfully 4 heats. So did you place it all in the last time you were out? The 4 heats? There were 14 pilots here, and I came in 13th. So I didn't come in last. That was my first race. So that's because I didn't cut. I beat the other guy because he cut, and I didn't. So I was just flying the course and just, you know, having fun, trying to stay out of everybody's way and try to learn how to do it. So, yeah, it's exciting and good bunch of guys, and, you know, proud to be down at your field again, you know. Tell me about the plane. It's a Viper wing and a Travis Flynn fuselage that I built. Yeah. And it's 424 class with a Thunder Zagger motor. It's the most fun class, I think, because it's inexpensive and they fly great. When's the last time you raced? Oh, quite a while ago. Probably a year, but I turned 80 in a couple weeks, and a couple weeks ago, and I wanted to see how I could do. You don't look 80. Well, I am. Just wanted to see, and I wanted to see the guys out here. And I guess it's okay if I proudly say I'm sponsored by High Tech. I get all my radio gear from High Tech, and I love it. They're a great company, reasonable prices, and a good product. There's the commercial. Want to try your hand and skill at this? Some advice from pilot Ken McFadden. If you're thinking about getting into a racing class, actually the EF1 class is a really good place to start because the airplanes are fairly evenly matched. It's a pretty straightforward process of what you need to buy. It's a spec motor, a spec prop, a spec battery, and even the airplanes have specs that keep them really, really even. So I would recommend getting on the NMPRA website, looking at the EF1 class rules, and just stick to the rules and you'll have a good airplane and have a great time. And there's Valley Flyers President Chuck Thompson and his son Taylor. As they fly this next heat, I hope we've given you an enticing sample of RC aircraft pylon racing. For much more information, please visit that National Miniature Pylon Racing Association website. More on all the activities of the Valley Flyers can be found at valleyflyers.com. Other videos, too. Thanks for watching this one. I'm Bob Tarlow.
reloj, a ver.
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่งานบางกอกออโต้ซาลอนที่เมืองทองธานีครับงานนี้เมื่อแลกบัตรเข้ามาก็จะพบกับงาน RC Diff King Thailand Record 2013 อยู่ทางด้านขวามือสุดฮอครับซึ่งงานนี้มีการแข่งรถที่ไม่ธรรมดาเพราะเป็นงานแข่งรถบังคับดิฟครับที่นี่มีอุปกรณ์ช่วยในการตัดสินนั่นก็คือเซ็นเซอร์ครับเราไปรู้จักกับผู้จัดงานกันก่อนเลยครับครับสวัสดีครับผมวัชรินทร์พรหมกุลนะครับเจ้าของรายการ RC Diff King Thailand Record นะฮะในกลุ่ม RC Diff เนี่ยเขาเรียกผมว่าโกเป็ดทำไมเรียกโกเป็ดก็อายุเยอะแต่หน้าเด็กเท่านั้นเองนะฮะส่วนใครที่เล่นรถบังคับดิฟนะครับในไทยนะฮะถ้าไม่รู้จักผมถือว่าเอาครับเป็นรายการที่ดีที่สุดของประเทศตอนนี้นะครับเริ่มต้นเลยดีกว่าครับว่าผมเข้ามาสนใจรถบังคับดิฟ1สเกล1/10เนี่ยได้ยังไงนะครับผมชื่นชมนะในสมองของผมเลยคิดว่ามันมีบอดี้แล้วก็มีรถบังคับแบบนี้เหมือนจริงเหรออะไรอย่างนี้นะครับก็แนะนำจากน้องๆนะฮะแล้วก็ได้เข้ามาดูว่าโอเครถบังคับดิฟมันเป็นอะไรที่อาจจะตอบโจทย์ของเราได้เช่นรถมันแพงมากเราอาจจะมีตัวนี้ไว้โชว์ในบ้านซึ่งราคามันก็ไม่แพงแล้วสามารถคีเอทเองได้นะครับนั่นคือสิ่งที่มาคือผมชอบที่บอดี้เหมือนจริงนะฮะผมคิดว่าการที่เราเห็นจำนวนคนนะครับที่เล่นรถบังคับดิฟไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านในปั๊มนะฮะที่ดูตามเว็บไซต์ต่างๆทำยังไงให้เขามารวมตัวกันผมก็คิดไอเดียว่าถ้าเกิดเราจัดแข่งและใช้กฎกติกาที่ยุติธรรมนะครับก็สามารถดึงดูดให้เขาเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้นะครับกติกาการตัดสินนะครับก็เป็นไอเดียของเรานะฮะก็คือเราปรับแต่งจากของเดิมที่มีอยู่นะครับเช่นการตัดสินด้วยคนก็จะเหมือนยิมนาสติกนักแข่งวิ่งไปแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะฮะว่าคุณจะได้กี่คะแนนเพราะว่าขึ้นอยู่กับดุลพินิจของกรรมการที่จะออกคะแนนให้เรานะครับกรรมการชอบมากน้อยแค่ไหนไม่ทราบถูกไหมฮะแต่รายการผมนี่แตกต่างแน่นอนนะฮะคุณอยากได้คะแนนครับเราใช้อุปกรณ์ในการควบคุมแองเกิลท้ายสาดโค้งเข้าไปนะฮะเลเซอร์เซนเซอร์ทำงานไฟติดคุณได้คะแนนไฟไม่ติดคุณไม่ได้คะแนนนะครับอันนี้ชัดเจนนะฮะว่ารายการที่ดีที่สุดต้องใช้อุปกรณ์แล้วก็กติกามาตรฐานที่ดีที่สุดในประเทศครับ RC Diff เนี่ยหรือฮอบบี้ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยของรถที่แพงมากหรืออุปกรณ์ตกแต่งที่แพงมากนะครับขึ้นอยู่กับการซ้อมและการเอาใจใส่ในการฝึกซ้อมของเรานะครับรถแพงรถถูกสู้กันได้นะครับราคาไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะชนะนะครับถ้าคลาสที่ผมทำมานะฮะผมพูดง่ายๆถ้าเราพูดแบบภาษาชาวบ้านก็คือเป็นลีกเป็นดิวิชั่นนั่นเองอาจจะมีดิวิชั่น3 2 1นะครับผมทำดิวิชั่น1หรือว่าคลาส A เนี่ยมา1 ปีนะครับเพื่อเก็บจำนวนนักแข่งคนที่อยู่คลาส A แสดงว่าคุณต้องได้โทฟี่ในงาน RCT 2013หมายความว่าคุณจะอยู่ในคลาส A อัตโนมัติการคอลิฟายวันแรกแน่นอนครับคุณต้องซ้อมมาให้หนักครับ16 คนแรกเท่านั้นที่คุณจะต้องสามารถเข้าสู่การแบทเทิลในวันที่2ถ้าคุณอยู่ในอันดับที่17ในเมื่ออดีตคุณอาจจะไปแข่งในคลาส B ได้รายการผมเก็บของกลับบ้านได้เลยครับคุณไม่มีสิทธิ์ในรุ่นคลาส A ไม่มีสิทธิ์ลงไปแกล้งรุ่นที่คลาส B หรือคลาส C ได้เลยแล้วก็ตลอดไปครับก็ทำให้ยอดคนจัดนะครับแล้วก็นักแข่งที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยเยอะที่สุดในไทยนะครับตอนนี้คืองาน RC Diff King Thailand Record เนี่ยมีคนนักแข่งเข้าเยอะที่สุดทั่วทุกภาคราคาเริ่มต้นจากหลักพันนะฮะ 4-5,000 บาทจนไปถึงหลักครึ่งแสนอันนี้อยู่ที่คนเล่นนะฮะว่าคุณจริงจังกับมันแค่ไหนบางคนอาจจะเล่นรถจีนในการเริ่มต้นแล้วเปลี่ยนเป็นรถโปรในต่อไปนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทั้งรถจีนรถโปรนะครับเราก็สู่รายการแข่งขันได้ทุกรถนะครับรถจีนวิ่งไฟเซนเซอร์ติดครบรถโปรวิ่งติดไม่ครบก็แพ้ไปครับเพราะฉะนั้นการแข่งขันค่อนข้างยุติธรรมฮะ
ทุกคนสามารถเข้าสู่การแข่งขันได้โดยที่ทุกคนรู้นักแข่งรู้คนดูรู้ฮะว่ากติกาวิ่งกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าเราไม่ต้องพูดถึงว่ารถจีนหรือรถโปรผมว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนกันครับแล้วก็แข่งขันแล้วก็เล่นบนสนามเดียวกันนะครับถ้าเกิดคุณเข้ามาแข่งขันในรายการ RCT นะครับสิ่งที่คุณจะได้รับคือความเท่าเทียมกันครับรุ่นมือใหม่ผมรับเฉพาะมือใหม่เท่านั้นที่คุณเห็นเก่งๆนะฮะเล่นดีๆเนี่ยไม่เจอกันแน่นอนครับผมเปิดเวทีแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับมือใหม่ที่เล่นหน้าบ้านทุกท่านครับคราวนี้เรามาดูตัวรถนะครับที่หลายคนหลงใหลแล้วก็ชื่นชมว่ามันเหมือนจริงแค่ไหนนะครับเราเริ่มจากบอดี้ก่อนนะครับบอดี้เนี่ยมันจะมาเป็นลักษณะใสแล้วเราก็เขียนลงไปครับว่าคุณอยากจะได้สีอะไรกับฝากระโปรงสีรถนะฮะฝากระโปรงผมเป็นโครเมียมอันนี้คุณต้องทำเองนะครับไฟหน้าเป็นสีฟ้านะครับล้อแม็กก็จะมีหลายทรงนะครับที่37หรืออะไรก็แล้วแต่ที่นิยมอยู่ในรถยนต์นะครับมันก็จะมีขายนะครับราคานี่ของคนไทยนะครับ4วง300 บาทนะครับทีนี้เรามาดูพลังงานของมันนะฮะตัวนี้ใช้เป็นไฟฟ้านะครับเล่นที่ไหนก็ได้ครับเสียงไม่ดังมอเตอร์นี่เขาเรียกมอเตอร์เทอร์โบฮะมีพัดลมอยู่ด้านในเวลาเล่นเราจะมีเสียงวีดเหมือนเทอร์โบทำงานขึ้นมานะฮะสปีดแพชชั่น 10.5 นะครับที่ผมเลือกใช้อันนี้ตัวรถเดิมเลยนะครับยังไม่ได้แต่งนะฮะอยู่ที่ 13,500 บาทไปดูบรรยากาศการแข่งขันกันครับว่าลีลาการแข่งขันจะเป็นอย่างไรแล้วรถบังคับดริฟต์ของคลาส A จะมีลีลาดริฟต์เป็นอย่างไรกันบ้างครับ3 2ปั๊บ350ไม่ฝ่ายลีนะฮะออกมาแล้วฮะโอ้โหโอ้โหนี่ฮะที่ของจริงครับโอ้3 2ไปออกมาแล้วนะฮะแชมป์ปี 2011 แชมป์ประเทศไทยฮะไปต่อครับไปต่อครับ30ทำได้ดีแค่ไหนครับโอ้โหไม่ทันนะฮะก้องชัยเข้ารอบครับผมขอบคุณทุกท่านยู10ก็คือเยาวชนของเรานะม.4 นะครับม.4 น้องๆหนูๆระวังโดนปลั๊กไฟนะจ๊ะแจ้งไว้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวสปินออกมาในโค้งแรกกล่องแรกว่ายังไงของพี่เข้าลึกกว่าครับคุณเตียวครับไปต่อครับไปต่อครับสวยครับสวยครับสวยครับโอเคครับเชิญครับคนละรุ่นนะฮะ BM เหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันมาดูพอนะครับ3 2ไป BM ลีดออกมาโดยโบสโนโซเมียเป็กที่1ก็ยังพิตี้เรียบร้อยไปแล้วทีมแบรีเออร์เรียบร้อยฮะดูโบสวิ่งให้จบไหมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับอยากได้กล่องมาเปิดยางเรียบร้อยครับ3 2ไป BM พิตี้ลีดออกมาตัวบ้านนะตามมาด้วยน้องโบสเป็กที่1พิตี้ที่เดิมอีกนะที่เป็น1ทีครับท้ายทีมแบรีเออร์ไปฮะ
โบ๊ทว่ายังไงน้องโบ๊ทดูท่าทางแล้วจะได้เปรียบเยอะนะโอเคครับ ไอ8โยนมาแล้วครับโอ้โหไอ7ชนไปก่อนครับพี่ตั้มครับจะฟรีรันสำเร็จไหมตอนนี้ไม่ได้ออกตัวมาจากข้างหลังแล้วนะครับพี่ตั้มครับเก็บไฟได้3ดวงครับเดียว1 2 3และ4ครับเปิดได้ฮะไอ8โยนมาแล้วตอนนี้เช็คไอ7ไม่ได้นะครับพี่ไอ7กลับตัวไปแล้วจี้มาตรงนี้จี้มาไอ8พยายามเอากล่องโดนไปดีนึงแล้วครับตอนนี้1 2 3โอ้โหมาเดี่ยวเป็นต่อนะฮะโอ้โหไอ8จี้เว้ยโอ้โหพร้อมครับ3 2ไปในรุ่นของคาเซนะครับวันนี้ CS คาเซออกนะฮะไอ8โอ้โหบังไว้1ทีนะฮะเสียกาย1นะฮะไปรอบนี้ไอ7เป็นผู้ลีดนะเรียบร้อยนะโอเคครับอย่างนี้เดี่ยวเข้ารอบครับพร้อมนะครับ3 2ไป FT8 โหดผู้ลีดนะวิ่งสวยๆเก๋ฮะเสร็จอ้าว3 2ไปขอเคนลีดออกมามาสแตงฟอร์เคนออกมาฮะไม่สนใจฮะวิ่งกลางเลนคุมลายฮะเหมือนแวะอีกแล้วเรียบร้อยฮะเต้นนะครับ MST กับหมอนนะฮะโอ้โหนี่ตัวจริงเสียงจริงเข้ามานะฮะ ISR เนี่ยฮะอันแน่นะฮะโอ้โหไปซูเปอร์ลีดออกมา 2J ที88นะฮะโอ้โหเรียบร้อยนะฮะเอา3 2ไปต้องเต้นลีดออกมาออกเลยรถบอดี้100 SX นะฮะหรือ180 SX ในสเปคญี่ปุ่นนะครับโอเคครับอย่างนี้ใส่ฮะวิ่งเป็นนะฮะน้องหม่อนไม่อะไรไม่ได้นะคะแนนเชิญครับรถสีเหลืองนำนะแล้วก็รถสีเหลืองก็ตามนะฮะตีโอ้โห10ฮะชนะยังไม่มีถ้วยนะมีชิงที่3ด้วยฮะทัวร์นาเมนต์นี้ฮะโอ้โห2ไปมานะฮะUOCเป็นฝ่ายลีนะฮะสาดโค้งมานะทำไงฮะอ้าว3 2ไป FC ลีดออกมาในโค้งแรกบอมโรลเลอร์ไปแล้วครับอย่างนี้โค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัย FC สีเหลืองว่ายังไงมาแชร์เตรียมตัวนะมาแชร์คู่ต่อไปโบสโนโซมิUOC เป็นฝ่ายนำนะฮะในรอบนี้โอ้โหเช็ดไม้เช็ดมือนะเอาฮะเอาไหมครับเอาไหม3 2ไป UOC ออกมานะดูกล่องแรกครับผ่านไปนะพลิกตัวโอ้โหพลิกตัวช้านะฮะโอ้โหชน2ทีนะไป FC มาดูกล่องแรกครับ FC ย้อยเข้ามามองไม่ถึงฮะ FC สะบัดตัวก่อนเข้าฟินิชโค้งสุดท้ายน้องเอิร์ธ FC ว่ายังไงครับโอเคเฟสออฟออกมาแล้วโค้งแรกว่ายังไงเตียวจี้มาเตียวไม่ยอมกัดอย่างเดียวโอ้โหบุหรี่ตัวนึงบุหรี่1ตัวโอ้โหเนื่องจากว่าคัน 280Z ในวาง RB 26มานะฮะช่วงวิ่งเข้าเซ็นเซอร์มองไม่ทันนะฮะ3 2ไป240Z แฟร์เรดี้นำนะฮะสวัสดีครับคุณก้องครับแฮปปี้เบิร์ธเดย์ครับ
Ignition sequence start. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition sequence start.
Bah, on a un peu l'impression qu'il y a 800 chevaux dessous, quoi. On a dit que c'est comme si les camions étaient énormes. Non, c'est la brossette.
It's summertime again. And these niggas lying, sitting on the porch, talking about what slab they bringing out. You ain't came down yet. You ain't came down yet. You ain't came down yet. Stop stacking and show me. You ain't came down yet. You ain't came down yet. You ain't came down yet. Stop stacking and show me. This the anthem for the city, you ain't have to ask. Gas prices going up and I ain't even mad. Doodle brown paint, so I guess I did it on them. Threw my number 2s out the roof, cause I shitted on them. You gotta be kidding, homie, we sick of these boring stories. Stop stacking and just show me, cause these stories are starting to bore me. Every damn summer we hear you coming down. We never see the car, but we see you walk around. When I'm in the corner, you be wearing that frown. It's funny how I came up, why I came down. And the money is nothing because I'm getting it. A lot of people say they getting it, but they don't live this shit. I got rims in my living room and they for sale. I gotta keep money for bail because I drive with no L's, but that won't be stopping me. Mommy to the max while they docking me. I ball, no blocking me. She came with you, but went about with me. Topless tees, dropping screen. Watch these girls drop panties. Say my name and you will see. Flexing twine, the girl stampede. Stop stacking and show me. We ain't trying to hear your lies. I'm coming down swinging, all bass and high. I'm coming down swinging, all bass and high. I'm coming down swinging, all bass and high. You ain't came down yet. You ain't came down yet. You ain't came down yet. Stop stacking and show me. You ain't came down yet. You ain't came down yet. You ain't came down yet. Stop stacking and show me. Yeah, I'm flexing twine. I'm already international. The Midwest king where these boys pack them calicos. Hard tops drop too. You think that car was magical? Peanut butter on deep dishes. My car is like a grocery store. I'm from the city of Cleveland. That is where niggas be riding these rims that's bigger than your kids. I'm on Maury, shoe wearer, a gator belt rocker. I'm Coogee fit fresh and a hater life stopper. Collab is the sponsor. He know I go bonkers. He made this beat so I can turn this track into Contra. These niggas ain't getting no money. It ain't no fooling me. If you never heard of Flexin' T, I suggest you Google me. Never wanna hear another story about a nigga talking about how he come down. Never see the car, never see the rim, but we always see him walk around. Too old for the line, too old for the cabin. 40 years old, you too old for this rapping. We ain't that cool, you too wrong for the dapping. If you talking sideways, I'm too wrong for the slide. Stacking and show me. We ain't trying to hear your lies. I'm coming down swinging, all bass and high. I'm coming down swinging, all bass and high. I'm coming down swinging, all bass and high. You ain't came down yet. You ain't came down yet. You ain't came down yet. Stop stacking and show me. You ain't came down yet. You ain't came down yet. You ain't came down yet. Stop stacking and show me. We are baller, we are shot caller. Show you where we stocking, pure money where we packing. We are real baller, shot caller. Hypnotic in us, crystal sipper, weed burner, ganja smoker, Espaniola, Viva Loca, 500 with the bartender. Money's not a thing, cause we are big spender. Love live the life of the rich and splendor. In the mood for seafood, crab and lobster. Young gifted and black money stack like shock. Brand new Lexus, old school Cadillac. Push a Hummer for the summer, Benz and Maybach. Sit up on 26s with the wood grain dash. If you try touch my stash, then your head get bashed. Mucho dinero, more money, more cash. Stop stacking and show me. We ain't trying to hear your lies. I'm coming down swinging, all bass and high. I'm coming down swinging, all bass and high. I'm coming down swinging, all bass and high. You ain't came down yet. You ain't came down yet. You ain't came down yet. Stop stacking and show me. You ain't came down yet. You ain't came down yet. You ain't came down yet. Stop stacking and show me.